กระผมนายเจนวิทย์เชื้อสวัสดีและดิฉันนางสาวธนชพร ลิมปิวันพวกเราทั้งสองได้ดำเนินรายการมีหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะในนามของผู้จัดงานนะครับคือสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ TK Park นะครับหน่วยงานในสังกัดสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนหรือ OKMD ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในแวดวงรักการอ่านและการเรียนรู้กับการประชุมวิชาการที่จะมาพบกันเป็นประจำทุกปีนะครับหรือที่รู้จักที่คุ้นเคยกันที่เรียกขานกันว่าการประชุม TK Forum 2016 ครับDear Excellency, honorable guests, ladies and gentlemen, on the behalf of Thailand Knowledge Park and the Office of Knowledge Management and Development, we would like to welcome all of you to TK Forum 2016. ก่อนจะเข้าสู่ช่วงพิธีการในวันนี้อย่างเป็นทางการนะครับผมขอใช้เวลาสั้นๆเล่าถึงแนวคิดของการจัดประชุมในวันนี้นะครับการจัดสัมมนาประจำปีโดย TK Park นะครับเป็นกิจกรรมประชุมสัมมนาวิชาการประจำปีซึ่งจัดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2548 อันเป็นปีก่อตั้งอุทยานการเรียนรู้นะครับโดยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในปี 48 นะครับสำหรับปี 2519 นี้นะครับเราจัดงานTK Forum 2016 ในหัวข้อนวัตกรรมห้องสมุดกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยหวังกระตุ้นให้เห็นความสำคัญของนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาปรับปรุงห้องสมุดครับ And the annual of conference made up by Thailand of Knowledge Park starting from 2005. For this year, we hold TK Forum 2016 on library innovation and learning in 21st century by focus on importance of innovation and idea to improve library ขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอนำผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการอย่างเป็นทางการลำดับแรกนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยากรรมการบริหารสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นกล่าวรายงานถึงการจัดประชุมวิชาการ TK Forum 2016 ในวันนี้ครับ Next may I invite คุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา Executive Director the Office of Knowledge Management and Development or OKMD on the stageขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับครับเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตองและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในนามของสำนักงานอุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park ขอกราบขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการประจำปี 2016 ในครั้งนี้นับเป็นอีกวาระหนึ่งที่ท่านได้ให้ความเมตตาสนับสนุนแก่งานพัฒนาแหล่งเรียนรู้ได้แนวคิดห้องสมุดมีชีวิตเพื่อส่งเสริมให้เกิดนิสัยรักการอ่านการแสวงหาความรู้และการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ซึ่งเป็นพันธกิจของสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ขอกราบเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีได้เดินทางด้วยตนเองนะคะไปเปิดงานให้ TK Park หลายครั้งหลายหนในต่างจังหวัดด้วยสะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจความมุ่งมั่นของท่านที่จะสนับสนุนงานนี้ดังที่พิธีกรได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าการประชุมวิชาการประจำปีนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ TK Park ได้ดำเนินการตลอดมาโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมเผยแพร่องค์ความรู้ด้านวิชาการการอ่านการเรียนรู้การพัฒนาแหล่งเรียนรู้และมุ่งหวังที่จะเป็นเวทีสื่อกลางเชื่อมโลกแห่งความรู้และประสบการณ์ในระดับสากลมาสู่สังคมการเรียนรู้ของไทยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและแนวคิดใหม่ให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในการกำหนดนโยบายนักวิชาการและภาคีเครือข่ายให้สามารถนำองค์ความรู้หรือข้อเสนอแนะไปปรับประยุกต์ให้เหมาะสมสำหรับหัวข้อในปีนี้เกิดจากความตระหนักถึงบทบาทของห้องสมุดในยุคที่เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้ดูเหมือนว่าพฤติกรรมในการอ่านและการแสวงหาความรู้ของเราจะเปลี่ยนแปลงไปและทำให้เรามีความรู้สึกว่าบทบาทของห้องสมุดอาจจะน้อยลงตามลำดับจึงเกิดคำถามอยู่ในใจพวกเราทุกคนนะคะว่าทำอย่างไรห้องสมุดจึงจะยังคงเป็นประโยชน์ต่อสังคมมีความหมายแล้วก็ช่วยพัฒนาคนแล้วก็สามารถดำรงอยู่อย่างมีเกียรติแล้วก็เป็นที่ต้องการต่อไปวันนี้เราจึงโชคดีมากที่มีวิทยากร
จากต่างประเทศซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะคะถึง3ท่านได้กรุณาเดินทางมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าแม้ในประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าห้องสมุดก็ยังมีความหมายแต่เราอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปวิทยากรทั้ง3ท่านนะคะก็คือท่านแรกคือมิสเคมเบอร์ลีย์แมทธิวส์ผู้ช่วยผู้อำนวยการห้องสมุดประชาชนไมอามี่เดดของสหรัฐอเมริกามิสเตอร์ไบรอันแกมเบิลอดีตผู้อำนวยการห้องสมุดเมืองเบอร์มิงแฮมสหราชอาณาจักรและเป็นที่รู้จักกันดีนะคะมิสเงียนเล็กชอที่ปรึกษาคณะกรรมการห้องสมุดแห่งชาติสิงคโปร์โทษนะคะช่วยปิดหน่อย ในนามของ TK Park ดิฉันต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจได้ทราบจากผู้จัดว่าต้องปิดรับสมัครก่อนกำหนดเพราะว่ามีคนสนใจจะมารับฟังเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งก็เป็นปัญหาที่การสัมมนาอื่นๆไม่ค่อยปรากฏนะคะเพราะว่าสัมมนาอื่นๆมักจะต้องหาผู้เข้าร่วมแต่ที่นี่สามารถที่จะได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จึงหวังว่าท่านจะได้รับความรู้และก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีได้กรุณาขึ้นเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมวิชาการประจำปี TK Forum 2016 ณ โอกาสนี้ค่ะ And next, may I invite Air Chief Marshal Prajin Chantong, the Deputy Prime Minister, on the stage. ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองนายกด้วยครับครับเรียนคุณหญิงกัสมานะครับท่านกรรมการบริหารโอเคดีท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้นะครับวันนี้รู้สึกท้องฟ้าเป็นใจนะครับพอเช้ามาก็ครึ้มแล้วก็ฝนตกผมคิดอยู่ก่อนมาว่าประเด็นสำคัญที่เราค้นพบเนี่ยคนไทยอ่านหนังสือน้อยลงคนไทยใช้ข้อมูลอื่นๆมากขึ้นโดยเฉพาะทางด้านอินเทอร์เน็ตแล้วห้องสมุดของเราเนี่ยจะต่อสู้อย่างไรถึงจะทำให้ห้องสมุดสามารถที่จะเปิดให้บริการพวกเราที่ยังคงมีความเป็นนักอนุรักษ์นะครับจะเรียกว่านักอนุรักษ์ก็ได้นะครับในการที่จะสืบค้นหรือมาค้นคว้าหาข้อมูลผ่านห้องสมุดนะครับสิ่งที่เป็นความท้าทายตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านคงตระหนักรู้แล้วก็คงจะพยายามที่จะหาทางพัฒนาปรับปรุงเรื่องของห้องสมุดทำไมถึงจะให้เป็นที่สนใจแล้วก็ยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเยาวชนหรือผู้ปกครองหรือว่าจะเป็นทั้งในส่วนที่กำลังศึกษาค้นคว้านะครับนำไปต่อยอดต่างๆผมก็เพิ่งมาเห็นวันนี้นะครับแล้วก็ดีใจที่ตั้งแต่เข้ามาแล้วมีพวกเราน้องๆนักศึกษานะครับทั้งที่ยังอยู่ช่วงปิดเทอมพวกเราทุกคนที่เข้ามาร่วมในพื้นที่ของศูนย์ประชุมแห่งนี้นะครับเป็นจำนวนที่ค่อนข้างหนาตาแล้วก็เห็นร้านค้าห้องสมุดหนังสือต่างๆเนี่ยเข้ามาให้บริการเต็มไปหมดก็ใจชื้นว่านี่แสดงว่าถ้าหากว่านักธุรกิจเนี่ยเขาขายของไม่ได้เขาคงไม่มาเปิดบริการแน่นอนแล้วก็ดูจากภาพดูจากคลื่นมนุษย์ที่ขึ้นมาเข้าคิวเข้าแถวกันมาเนี่ยก็ดีใจแล้วก็ยินดีกับทางด้านผู้ที่ให้บริการห้องสมุดด้วยว่าโอเคความกังวลในเรื่องของห้องสมุดจะไม่มีคนเข้ามาใช้บริการนั้นน่าจะคลี่คลายแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความท้าทายตรงนี้นี่คงจะต้องมาช่วยกันคิดนะครับถ้าหากว่าพวกเราได้ร่วมเสวนาวันนี้แล้วก็มีประเด็นชี้แนะหรือเสนอแนะว่าถ้าอย่างนั้นทำยังไงถึงจะต้องมีการพัฒนาให้ห้องสมุดนั้นเป็นแหล่งที่ให้การเรียนรู้และดึงดูดให้คนมาใช้บริการการที่เราจะเป็นลักษณะเหมือนห้องสมุดที่มีแต่หนังสือเรียงเป็นชั้นเต็มไปหมดแล้วก็มีเฉพาะบรรณารักษ์ให้บริการ
ในการยืมหนังสือไป1 สัปดาห์แล้วกลับมาคืนแค่นี้คงไม่พอคงต้องมีการบริการที่เพิ่มเติมเรื่องของสาระเพิ่มเติมของวิธีการแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้รับเพิ่มขึ้นรวมถึงการสร้างบรรยากาศในห้องสมุดเนี่ยให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับผมมีโอกาสได้ไปเยือนห้องสมุดหลายที่รวมทั้งห้องสมุดของ OKMD นะครับที่เป็นมิวเซียมสยามเนี่ยก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาแล้วก็มีโอกาสได้ไปครั้งหนึ่งที่จังหวัดพะเยานะครับไม่ทราบใครอยู่พะเยาบ้างนะฮะห้องสมุดของมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยทำไว้น่าสนใจมากนะครับคือจะเป็นลักษณะของชั้นแล้วก็มีระเบียงมีเทอร์เลสแล้วก็มีเซกชันโอเคนี้สำหรับเป็นห้องสมุดระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3คือแตกต่างของวัยแตกต่างของระดับความรู้แล้วก็มีเซกชันที่เป็นการให้บริการในเรื่องของสื่อซึ่งเป็นสื่อการเรียนการสอนเป็นวิดีทัศน์ที่สามารถที่จะจับต้องได้ใช้ไฮเทคเข้ามาช่วยแล้วเมื่อท่านเหนื่อยล้าท่านต้องการพักผ่อนก็จะมีมุมที่เป็นมุมกาแฟที่อ่านหนังสือไปด้วยมุมที่ต้องการเปิดหาความรู้เป็น 3D เป็น 2D 3D เป็นสิ่งที่ทันสมัยนะครับแล้วก็บรรยากาศนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมมากนอกเหนือจากนั้นแล้วยังจะมีห้องสำหรับให้บริการในเรื่องของสื่อที่เป็นสีแสงเสียงด้วยสามารถที่จะมีวิดีทัศน์แสดงสามารถที่จะเข้าเป็นกลุ่มคณะได้นี่คือวิธีการของห้องสมุดซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆที่นั้นก็คงจะเห็นแนวทางแล้วก็นำไปใช้นะครับเรื่องของการที่เราจะมีแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมทักษะให้พวกเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาทุกคนอาจจะเริ่มท้อถอยโอเคไม่เอาแล้วมั้งสงสัยคนในยุคนี้คงจะไม่สนใจหนังสือแล้วในยุคนี้คงจะไปใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตหมดแล้วอย่างที่ทุกคนบอกสังคมก้มหน้าทุกคนก็ก้มหน้าดูแต่ในเรื่องของสมาร์ทโฟนเรื่องของคอมพิวเตอร์แต่ผมมั่นใจว่าถ้าหากว่าห้องสมุดได้รับการพัฒนามีการปรับปรุงรูปแบบมีสิ่งต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีเข้ามาเสริมเนี่ยทุกคนก็จะยังคงใช้บริการอยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยห้องสมุดยังสามารถที่จะลิงก์เป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันท่านมา1ห้องสมุดเนี่ยถ้าท่านได้ใช้บริการแล้วท่านติดใจเพราะว่าท่านอยู่ในภูมิลำเนาหรือในสถานที่ที่ใกล้เคียงท่านอาจจะไม่ต้องไปห้องสมุดที่อื่นท่านก็มาที่นี่และท่านก็ลิงก์ข้อมูลกับห้องสมุดได้ทั่วประเทศแล้วก็ไม่แน่ท่านอาจจะลิงก์กับห้องสมุดได้ทั่วโลกเช่นกันนะครับท่านสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์ในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องศิลปะในเรื่องของความรู้สาขาต่างๆมีหมดนะครับในห้องสมุดมีหมดแล้วถ้าท่านอยากจะให้เด็กๆของท่านนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับอายุเท่าไหร่ก็ตามมีความสนใจในเรื่องของการอ่านหนังสือมีครบนะครับตั้งแต่วัยอนุบาลวัยประถมวัยประถมมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะเรียนว่าการที่เราจะก้าวไปสู่ห้องสมุดในยุคศตวรรษที่21นั้นเนี่ยเป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อผู้บริหารต่อผู้ที่ต้องจัดสรรเพื่อที่จะให้บริการห้องสมุดนั้นมีความดึงดูดและยังได้อรรถรสครบถ้วนตรงนี้เป็นความท้าทายเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะมีวิทยากรที่มีประสบการณ์ทั้ง3ท่านมาบรรยายนั้นก็คงจะเรียนเชิญทุกท่านได้รับฟังแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับว่าเรามีประเด็นอะไรบ้างที่มันแตกต่างจากบริบทของเขามีประเด็นใดบ้างที่ควรจะพัฒนาในส่วนของเราแล้วก็จะได้สร้างให้ห้องสมุดของเรานั้นเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อคนไทยต่อไปอีกนานเท่านานนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญที่ทุกท่านได้กรุณามาร่วมงานแล้วก็ขอบคุณผู้จัดงานนะครับที่ได้จัดให้มีการเสวนาในวันนี้ขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านที่ได้กรุณาสละเวลามาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณคุณหญิงแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่ร่วมจัดงานครั้งนี้ผมขอเปิดงานแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณมากครับกราบขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับยังขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีบนเวทีนะครับและขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญคุณหญิงกัสมาวรวรรณอยุธยากรรมการบริหารสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ขอเรียนเชิญคุณทัศนัยวงศ์พิเศษกุลที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ขอเรียนเชิญคุณราเมศพรหมเย็นรักษาการรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้และผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานการเรียนรู้And may I invite all honored guests and speakers up on the stage to take a photo, please.
วันนี้เป็นวันแห่งความชื่นมื่นนะครับวิทยากรทั้ง3ท่านของเราบินตรงมาจาก3ประเทศนะครับใช่แล้วค่ะวิทยากรของเรานะคะท่านแรกนะคะก็คือคุณคิมเบอร์รี่แมทธิวส์นะคะมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะและในวันนี้นะคะคุณคิมเบอร์รี่นะคะก็จะมาพูดในหัวข้อการบริหารบุคลิกภาพเพื่อการสร้างนวัตกรรมห้องสมุดที่ประสบความสำเร็จค่ะครับผมอีกท่านหนึ่งคือคุณไบรอันแกมเบิลนะครับมาจากประเทศอังกฤษนะครับคุณไบรอันนะครับจะนำเสนอเรื่องนครแห่งอนาคตห้องสมุดแห่งอนาคตประสบการณ์และบทเรียนที่ได้รับจากห้องสมุดแห่งเมืองเบอร์มิงแฮมครับค่ะและท่านสุดท้ายนะคะก็คือคุณเหงียนเล็กชอนะคะจากประเทศสิงคโปร์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณเหงียนนะคะก็ได้มาบรรยายในช่วงบ่ายนะคะในหัวข้อที่มีชื่อว่านวัตกรรมการให้บริการของห้องสมุดและการเดินทางของคณะกรรมการห้องสมุดแห่งชาติสิงคโปร์ค่ะครับเป็นภาพที่หลายๆท่านอยากได้นะครับเดี๋ยวพอช่างภาพข้างหน้าถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมจะเปิดโอกาสให้ในฮอได้ชูมือถือขึ้นมานะครับเราต้องแชร์นวัตกรรมต่อไปให้ไพศาลนะครับหลายท่านเตรียมพร้อมส่งต่อในไลน์ค่ะใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมีการให้เวลาสักครู่นะคะในการถ่ายภาพนะคะถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะพี่เจนวิทย์คะที่เราได้มาร่วมงานการประชุมในครั้งนี้นะคะใช่ครับโอเคข้างหลังเชิญเลยครับผมโอเคทีนี้เชิญพี่น้องบรรณารักษ์และแวดวงห้องสมุดเชิญเลยครับเชิญรัวชัตเตอร์โอเคนะครับวันนี้อบอุ่นนะครับจากห้องสมุดทั่วประเทศเลยนะครับใช่แล้วค่ะและขอเสียงปรบมือขอบคุณคณะผู้บริหารของเราทุกท่านครับค่ะ thank you so muchก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมนะครับอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับเราขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างมากนะครับท่านเสียสละเวลามาร่วมงานวันนี้นะครับรวมถึงกรรมการบอร์ดโอเคมดีคุณหญิงกัสมาด้วยนะครับผมอยากชี้แจงอย่างนี้ครับเกรฟเริ่มจากเรื่องแรกก่อนนะครับการบรรยายตลอด3เซสชั่นในวันนี้เราบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับอยากเริ่มต้นที่การสาธิตอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับทุกท่านคืออุปกรณ์รับฟังการแปลภาษานะครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่าขอความกรุณาอย่าวางในกระเป๋ากางเกงนะครับเพราะจะเป็นการบังอินเฟรตตัวนี้นะครับท่านวางบนตักวางบนเก้าอี้วางในกระเป๋าเสื้อข้างบนได้ตามสบายกดปุ่ม start ตรงนี้ใช้ได้ทันทีนะครับผมแต่ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับว่าทุกครั้งที่ออกนอกบริเวณห้องนะครับขอความกรุณาแลกกลับนะครับมูลค่าสูงมากและปีที่แล้วบางทีก็ไม่ได้กลับมาก็มีนะครับใช่แล้วค่ะค่ะFor this one is an interpretation device, and how to use it, I'll let all of you know. And we have like a start button, and you just push on it, and we are gonna have like turn light off the infrared. And we would like to ensure that you just keep it out of your pocket to get like a good signal of the speakers from like moderators who translated like Thai in English or English in Thai. Yeah, and after if you want to get out of this room, don't forget to return this interpretation device to our staff at the front of the room. ครับและผมกับน้องเกรฟขออนุญาตใช้สถานที่บนเวทีให้เกิดประโยชน์หน่อยนะครับขึ้นไปบนเวทีนะครับแล้วก็เราจะเข้าสู่เซสชั่นการบรรยายเซสชั่นแรกนะครับอยากย้ำกับท่านผู้เกียรติอย่างนี้นะครับเราเข้าสู่บรรยากาศที่รีแลกซ์ขึ้นนะครับผ่านช่วงพิธีการไปแล้วนะครับหลังจากต่อไปนี้จะเป็นการบรรยายนะครับแต่ผมขอแนะนำ2-3 เรื่องต่อไปนี้นะครับขอย้ำอีก1 ครั้งว่าการบรรยายทั้งหมดจะเป็นภาษาอังกฤษแต่เราจะมีล่ามแปลตลอดงานสำหรับท่านที่ต้องการและยังไม่ได้รับอุปกรณ์รับฟังการแปลภาษาสามารถนำบัตรประชาชนนะครับหรือบัตรใดๆก็ตามที่ออกโดยหน่วยงานราชการไปแลกรับหูฟังได้นะครับที่หน้าห้องหอประชุมแห่งนี้นะครับและเมื่อใช้เสร็จแล้วกรุณาแลกคืนได้ที่จุดเดิมครับค่ะ For the speakers today we will continue the program in English and anybody who needs interpretation device you can get at the front of the roomสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมทั้งหมดหลายคนบอกว่าอยากเอาไปแจกเพื่อนร่วมงานหน่วยงานนะครับเรามีดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ tkforum.tkpark.or.th หลังจากงานนี้ไม่เกิน2 สัปดาห์
แต่สำหรับบทความทุกชิ้น3ชิ้นในวันนี้อยู่ในกระเป๋าอยู่ในมือทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ And for the information about the conference today, you can download to the entire site at tkforum.tkpark.or.th after less than 2 weeks here. And the main article of the conference today, we will provide it in your bags already. ครับและในช่วงของการประชุมตลอดทั้ง3ช่วงนะครับขอความกรุณาผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับปิดเครื่องมือโทรศัพท์ทุกชนิดนะครับหรือตั้งสั่นนะครับอุปกรณ์สื่อสารเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการบรรยายของวิทยากรและการรับฟังของผู้เข้าร่วมประชุมครับ Please turn off your mobile phones to avoid interruption, the speakers and the audiences. ช่วงเวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับในลำดับถัดไปจะเป็นการบรรยายเรื่องการบริหารบุคลิกภาพเพื่อการสร้างนวัตกรรมห้องสมุดที่ประสบความสำเร็จนะครับโดยคุณคิมเบอรี่แมทธิวผู้ช่วยผู้อำนวยการห้องสมุดประชาชนไมอามี่เดสสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก่อนจะรับฟังการบรรยายผมขอแนะนำประวัติของคุณคิมเบอรี่แมทธิวพอสังเขปดังต่อไปนี้นะครับคุณคิมเบอรี่แมทธิวผู้ช่วยผู้อำนวยการระบบห้องสมุดประชาชนไมอามี่เดสซึ่งเป็นระบบห้องสมุดขนาดใหญ่อันดับ7ของสหรัฐทำหน้าที่รับผิดชอบดูแลงานด้านบริการห้องสมุดด้านบริการทางเทคนิคและด้านการตลาดเธอเป็นผู้ริเริ่มจัดการยกเครื่องกระบวนการภายในทั้งหมดเพื่อให้เกิดการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดรวมทั้งริเริ่มนโยบายใหม่ๆมาใช้ในการบริการและการปฏิบัติงานค่ะและอีกทั้งนะคะคุณคิมเบอรี่แมทธิวนะคะยังมีตำแหน่งเป็นกรรมการเครือข่ายห้องสมุดในสหรัฐอเมริกาและองค์กรความร่วมมือห้องสมุดภูมิภาคนิวเจอร์ซีย์ตอนกลางเส้นทางอาชีพบรรณารักษ์ของเธอผ่านงานมาแทบจะทุกหน้าที่เลยค่ะและยังมีประสบการณ์ทางด้านการร่วมงานกับพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนองค์การนาซามหาวิทยาลัยวอชิงตันสเตทและระบบห้องสมุดประชาชนอีกหลายแห่งและอีกทั้งนะคะยังมีการทำงานเขียนหรือว่างานบรรยายให้คำปรึกษาหลากหลายที่เกี่ยวกับหัวข้อของห้องสมุดศตวรรษที่ 21 มาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณคิมเบอรี่แมทธิวผู้ช่วยผู้อำนวยการห้องสมุดประชาชนไมอามี่เดดประเทศสหรัฐอเมริกาบรรยายหัวข้อการบริหารบุคลิกภาพเพื่อการสร้างนวัตกรรมห้องสมุดที่ประสบความสำเร็จครับ And next may I invite Miss Kimberly Matthew, Assistant Director of the Miami-Dade Public Library, Co-founder Katie Matthews Consulting on the stage, please. ขอเสียงประมือต้อนรับคุณคิมเบอรี่แมทธิวครับผมThank you all so much. It's a pleasure to be here. So we were having a little technical difficulties with my mic, so hopefully it'll stay on. If it doesn't, we'll sort that all out. So thank you again so much for having me here today. It's truly an honor to have come literally halfway across the world, a 28-hour flight. It was an interesting experience. To come here today and speak with all of you about 3 things that I am extremely passionate about: innovation, libraries, and management. So I hope you enjoy it. A little bit of information about me. I know they just introduced me, but I am the Assistant Director of the Miami-Dade Public Library System, and in that role, I am in charge of public services and report to the director of the library. I am also the co-founder and president of KD Matthews Consulting, and we specialize in strategic planning and management and 21st century library innovation. In addition, and I think that that's where I came to the attention of the TK Park Forum, was I have a blog that was started by my father a number of years ago, and I have taken that over in the last few years, and I now write about 21st century library innovation, news, projects, and ideas. So also, I co-authored with my father a book called Crash Course in Strategic Planning, and so that's of, again, specific interest to me. So my undergraduate degree is in English literature, and when I got that degree, I realized fairly quickly that there was not a lot that I could do with that degree. And so I went and got a master's in library science because I had always loved books. And so I thought that was what libraries were about. I just had to love books.
And after a few years, I discovered that libraries were about far more than just books, and I discovered how much I loved management. And so I went and got an MBA, because I also believe that libraries need to run like businesses. We can't just continue to float along and hope for the best. So, in addition to that, I have gone through a number of libraries in my career. And I understand that we have public librarians here, we have academic librarians, we have school librarians. So just a quick show of hands, and I know that with the translation, some of you may be getting a little bit of a delay, so I'll talk a little slow. But raise your hand if you're a public librarian. Raise your hand if you're a school librarian. Raise your hand if you work at a university. Excellent. It's lovely to see the broad spread. So my career has also spanned a variety of libraries as well. You can see here, I was at Washington State University on faculty. I worked at a school library, the St. Paul's Episcopal Day School. That's where I started. I spent some time at the Smithsonian, which was a fascinating experience. Did a little short time at NASA, talk about innovative personalities. And then I spent almost 10 years at the Salt Lake City Public Library. After that, I moved into New Jersey, and I was the director of the Trenton Public Library in New Jersey for approximately 7.5 years. And while I was there, we experienced a lot of changes. Once I arrived, I discovered that we were reducing our budget by 50%. So we had necessity of innovation. Because our budget was cut, we needed to find ways to provide library service. And so that's where I really started getting interested in the craft of innovation and how we manage that. So we took spaces such as this that were underutilized, and we renovated them into spaces for the public. We created new spaces. We created new services. We had to close down a lot of our physical facilities, our branches, and so we moved into alternative forms of service. Vending machines, lockers where material could be delivered to the individuals within their community. And now, after that 7.5 years, I am the assistant director of Miami-Dade Public Library, where they are doing fabulous things with innovation. We are doing a lot of technology. We have spaces like maker spaces, creative spaces where people can come in, record music, learn to make films, use 3D printers, lots of different things. To agree with what the Prime Minister said, we all know that the use of libraries is down. This isn't just something happening in Thailand, it's happening in America, it's happening throughout the world. And so, why are we interested in innovation? Because every day we need to do what we do better than the day we did it before. So what's the definition of true innovation? Well, according to the dictionary, the action or process of innovating, creating something new, change, revolution. But what does innovation really mean? Throughout today, you're going to hear a lot of different ideas about innovation. My esteemed colleagues this afternoon are going to spend some time talking about their experiences and the innovations that they have done and they've been a part of, and they are truly fabulous. And you may be sitting in your chair thinking, I don't have the money, I don't have the staff, I don't have the resources in my library to make that happen. But remember that innovation is a matter of your environment. What is innovative to one person is what they did yesterday somewhere else. So if you have a bicycle, or if you walk and you see a man with a bicycle, that's an innovation. If you have a bicycle, a car is an innovation. So it's really about where you're at. We're giving you ideas and tools today that you can take home with you and you can think about and you can work on. I like to narrow innovation down to a few different ideas and types that you can wrap your mind around. So the first is sustaining innovation. This is the next, just keeping up. Okay? A lot of times it's
just making sure that in the business place, it would be maintaining in the market. You don't want to go out of business, so you have to keep evolving. The next best thing of what you're already doing. Transformational innovation, creating new markets, taking something and another something, putting it together in a new way, and creating something new. And then there's transcendent innovation. And this is what we talk about when we talk about creating a new world. Now, I don't expect everybody to leave here and create transcendent innovation, but you never know. So sustaining. Does this look familiar? This is my idea of sustaining innovation. It's not necessarily revolutionary, but it's the next best thing. It's keeping up with that market that's constantly demanding something new, something next, something more. Oop, I went too far away. Transformational. Does anybody know what the wood structure is? The Gutenberg press. Now, some people might think that that was a transcendent innovation. But here's why I think it is transformational. People were already reading. We were just writing it. Somewhere along the way, someone figured out a way to do it faster. And this created a new market, because by doing it faster, it made books cheaper. And now more people could afford to have books and access to information. It transformed the market. The refrigerator. We were already keeping our food cold, whether it was digging a hole in the ground, putting it into a cool stream, a variety of different ways. But then we figured out how to harness electricity and refrigeration, put those two things together, and bring it into our home. And this transformed our way of living. Now we could take food, bring it home, put it in the refrigerator, and use it later. It transformed the way that we lived. So what is transcendent innovation? The computer, the internet. Now, one might argue that we had the abacus, we evolved, calculators, but I would argue that the desktop computer, the internet, came from something that did not exist and transcended and changed our world. And now we all carry the internet and a computer in the palm of our hand, and it has changed our lives. Okay, so innovation. Someone said to me the other day about innovation, well, it's just invention. It's discovery. Discovery versus innovation. What's the difference? A discovery or invention is an idea. Innovation is taking that idea and making it action. Something that is probably the greatest discovery, it's not the internet, it's not Facebook, but the greatest discovery in human evolution. But this was not an innovation. This was a discovery. So what was the innovation? What changed our world about fire was harnessing it, using it for food, warmth, safety. That was the innovation that came from the discovery of fire. Fire itself was the idea, it was the discovery. It was not the innovation. So taking that idea, transferring it into action, that's what we're going to talk about today.
What do innovators look like? I see a room of innovators. I see a room of people who came from far and wide to learn and to grow and to discover how to put those ideas into action. Now, do I expect everyone here to have the next groundbreaking idea? No. I don't expect myself to have the next groundbreaking idea. But what I do know is I surround myself with people who have good ideas. And that's the subject of our conversation today, is managing those personalities because they can be tricky, those creative types. Managing those personalities to successful innovation. So let's look at these innovators. First one that I always see in this picture, Steve Jobs. To me, he was a true innovator. Steve Jobs didn't create Apple. He didn't create the computer, but he took it to market. He was the individual who innovated that. Didn't create it, didn't discover it, didn't invent it, but he innovated it. He brought it to the rest of us into the world. Mark Zuckerberg, Facebook, took an idea, put it into action, and I would realistically say changed most of our lives. So I hear we're streaming this live on Facebook. So halfway around the world, my parents at 11 o'clock at night in Utah, USA, hopefully, hi Mom and Dad, are watching me. Thanks to Mr. Zuckerberg. The Wright brothers. The Wright brothers did not invent flight. Flight was a concept that had been out there for a while, obviously. That's argued. But what they did do was they figured out how to take that idea, how to take that invention and that thought, harness it, create it into a product that had controls, that could be used, much like the fire in the campfire, and then they took it to market and they sold that idea into flight, into an airplane. So they took the idea of flight and they innovated it. Thomas Edison. Actually, Thomas Edison is an interesting case of an innovator because he started out as an innovative personality. He started out as an inventor. He invented all kinds of things. He started out with the phonograph, and he didn't do anything with it. He created it. He had the idea, he invented it, but he didn't do anything with it. Someone else did. The telegraph. That time he got a little smarter. He created the telegraph, and then he sold it to Western Union. So he sort of innovated. He made a little money. Made about $10,000, which back then was a pretty penny. And then he took that money and he invented the light bulb. But he had figured out at this point that the light bulb itself was not an innovation as long as he was holding it in his hand. And the light bulb didn't do anything until you attached it to electricity. So he created Edison Electric. He talked to the Morgans and the Vanderbilts, created an infrastructure, created a plan for utilizing his idea and taking it to fruition. And suddenly he had become an innovator instead of just an inventor. The characteristics of great innovators and great companies is that they see a space that others do not. They don't just listen to what people tell them, they actually invent something new. Something that you don't know that you needed, but the moment you see it, you say, I must have that. We didn't know we were missing Facebook. I didn't know I was missing an iPhone. And now if I'm missing my iPhone, it is the end of the world. So the characteristics of that innovative personality, again, those creative types, those individuals. Think about those people in your organization that always have the ideas. They can be a tricky sort.
Again, what we're talking about today is managing innovation. You don't have to be the person who comes up with the idea. But again, you want to surround yourself with people who do have ideas. So what are the characteristics of those people? And as we go through this list, I want you to think about your colleagues, your teammates, people that you've worked with before, people that you know. Think about yourself. And think about where you've seen these characteristics. I'm not saying all these characteristics live in one person. They're all over. They might have one. They might have more. Insightful. Those people who always have a grasp. They always understand what's happening. They think about things in a different way. They take the different pieces and they put them together. They seem to see more than the rest of us do, a pattern. Problem solvers. Think about the problem solvers you've encountered. Those people that are your go-to. Those people that you can go to and say, we have this issue. We can't figure this out. I took a wonderful tour of TK Park yesterday, and one of the things that really stood out in my mind is the librarians, were telling me that I was very interested in the way that the books were arranged in the children's room. And they were telling me about the fact that when they first started, everything was arranged by Dewey. And that after a couple of years, the librarians came and they said, this is not working. We need to arrange these differently. We need to arrange them by age. We need to arrange them by author, by series. Someone comes in and they want The Diary of a Wimpy Kid. You don't want to have to go the Dewey number to find it. Those librarians were problem solvers. But the innovator was the librarian who said, that's a good idea. Didn't say no, didn't say, do you know how much work that's going to be to rearrange all those books? She said, that's a good idea. And she took that idea, fleshed it out, made a plan, and it was implemented. Idea, action, innovation. People who embrace change. We all know those people in our organizations, in our lives, that don't like change. How many people like change? Do you like change? Raise your hand if you like change. Okay, raise your hand if you don't like change. All right, I saw more hands on the don't like change. All right, now you guys are gonna have to loosen up for me, okay? We're gonna have to have a little more fun. So I don't want anybody to go to sleep on me. You gotta wait until after lunch for that. Sorry, guys. So, all right, you don't like change. Think about a couple of things for me. Would you raise your hand if you would like to make more money? Yes. Raise your hand if you would like to drive a better car. Raise your hand if you would like to have a bigger apartment or house. See, you do like change. You just want change that you can manage. You want change that fits within your idea. So what you need to do is break people open. Teach them that they are going to survive change. But as far as the innovators, those are going to be your folks who already are looking for something new. They're itching for that next thing. The creatives. I tell you, these are some of the harder ones to deal with. They're kind of all over the map. They're the daydreamers, the lookers out the window. The creatives. Those are the ones that harnessing them and focusing them can be a little tricky.
but it's a vital characteristic of that innovative personality. Self-confident. We all know the people in our lives, in our workplace, who, when you get a chance to get to know them, and you talk to them, you go out to lunch, you go to coffee, you go to dinner, and you really listen to them, they have really good ideas. They have lots of thoughts, but they don't want to share them. They don't feel comfortable talking, throwing that out there. The characteristic of a creative, innovative personality is you have to be confident. You have to know that you believe in what you're saying, that what you're saying has value. So you're looking for that in your creative, in your innovative personalities. Believe the dream. It might be a crazy dream, but if it's your dream, you better believe in it. And that's what you need. You need people who will be passionate about their ideas, who will come to you and say, we must rearrange the books. This is not working. Who are passionate about what they do. You know, I am sure all of you in your organizations, just like I have had in all the organizations I've worked in, we have those people who come to work, do their job, and go home. Have that? And there's just no passion there. You must surround yourself by people who are passionate about what we do. What we do is amazing. What we do is fabulous. You know, we introduce people. How many people got into libraries because you like to read? Because you love books. How many people love books? Oh, come on. I know you're out there. We have the ability to introduce people to what we love. And more than that, we all know that what we do is we create the common denominator. We create the great equalizer that allows individuals from every walk of life, regardless of their socioeconomic background, regardless of their current circumstance, we allow them to participate in society. We allow them the ability to come in, read the same newspaper that someone who has it delivered, ironed, folded, and laid on their 6-piece place setting in their mansion. We create that, and that is a powerful thing. We should be passionate every day about what we do, and we have to be if we're going to innovate. But the most important, you have to be a risk taker. Innovation is about risk. Innovation is about creating that new idea. There's a quote that talks about that new ideas are suspect for no other reason than the fact that they are new. The fact that no one else has done it before immediately casts a shadow of, well, if this was a good idea, people would already be doing it. Not necessarily. Facebook was a great idea. Okay, some days, maybe not so much. Somebody hadn't done it until Mark did it. People will laugh. People will look at your idea. People will look at what you're doing, and they will say it will fail. And it might. That's the other piece. You must be prepared to take the risk that to do something truly great, it might fail. But if you never take your foot off first base, you can't go any further. If you don't take your foot off third base, you can't go home. You must take a risk. You might strike out, but you have to do it. Now remember, what we're talking about today is managing.
all of these innovative personalities. How many people are in the role of supervising someone, managing someone? Okay. When we talk about managing, it's not just for those of you who are managing other individuals. If you're here, it's because you want to be an innovator, because you want to be a part of that process. And so knowing what this looks like is important for all of us, okay? So don't just tune out on me because you think, I'm not a manager, I don't manage anybody, so this must not apply to me. Because maybe it'll give you a clue about how your manager's working with you. Types of innovative personalities that we have to manage. We talked a little bit about some of these. The creative. These are the folks that when you are managing them, because again, focusing their creative energy is really the challenge here. Making sure that the creative mind that's over here and over here and over here, it's that kid that looked out the window in school and couldn't focus because they had a million things going on up here. As a manager, when you get their ideas, those you have to analyze a little bit more. You might have to take them, mull them over, talk to them, focus, give them back to them, let them run with them again. So the creatives can be a little bit of a challenge, but not nearly as challenging as the anarchist. How many people know that person in your organization who just likes to stir trouble? Who just likes to stir things up? And I don't think I've been to any brainstorming or innovative workshop in the United States where I haven't had at least one person say, I think we should have beer in the library. That would be a great innovation. That's what I call the anarchist. Probably not realistic to offer beer in the library, but they're throwing out those ideas. The anarchist, you have to make sure that, again, like that creative, you take the pieces of their ideas that are useful, that are good, look for those little tidbits, because what that suggestion of let's have beer in the library, maybe it's let's have coffee in the library. There's a nugget there, but as a manager, you have to find it. You're going to need to weed through those. The anarchist is going to be that person who's just going to constantly be throwing out ideas that just sort of take things off into left field, because they enjoy that. That's how their mind works. They're not bad. It's just, those are going to be the ideas. And I've found sometimes that those are the very ideas that become the most innovative, because they stir everything up. They don't throw to tradition. They don't worry about the way we've always done it. They want to go crazy. So don't stifle them. Just take them in stride. The quiet ones. These are the individuals that you want to be sure not to overlook. These are the individuals who are going to sit in a meeting and they're going to ponder. Sometimes you may be not sure if they're paying attention. May not say anything. But hopefully they're taking it all in. Now, then there's the people in the meeting who really aren't paying attention. But I'm talking about the ones, and that's as a manager your job, is to find the ones who are taking it all in and who are mulling and who are coming up with those ideas. You may have to, unlike with the anarchist, you may have to go to the quiet one, sit down with them and say, so what did you think? I saw you listening, I saw you thinking. So what did you think? Their ideas may be understated, certainly on the other extreme of the anarchist.
They might just suggest we allow people to have food and drink in the library rather than beer. But they're going to be the individuals who are really going to be very thoughtful. But you're going to need to work with them and pull that information from them. Make sure that they know that they're seen, and work to get that information in a way that maybe it's not in a meeting. Maybe it's not in a group setting. The scientist. I love these folks. The scientist is the one I call the scientist because they take all the facts. They experiment. They'll be the person that comes to you and says, I think we should rearrange the books. So I'd like to just start with a section. They're the ones that are really easy. I'm going to be honest, the scientists are the ones that are really easy to manage their innovations because they think everything through. At the same time, they're going to be the ones that at some point you go, it's okay. It's just the arrangement of the books. We're going to try it. If it doesn't work, we'll put it back. Because they're the ones that are going to want to make sure it's 100% for sure. They're not necessarily your risk takers. They want to do the math. They want to make sure that it works. They want to have all the facts. So, but they can be extremely helpful. And they don't usually find themselves very fond of the anarchists, because those are, again, the opposite ends of the spectrum. So if you get two of those in a meeting, sometimes there can be a little tension. The guru. This is a person that I've named the guru because they're a subject matter expert. They might not think of themselves as an innovator. Sometimes they have a tendency to become entrenched in tradition because they know it so well. They might be your person who's worked in the organization for 20 years, 30 years. They know everything. But that's good. The drawback sometimes with the guru, and what you have to watch for, is that they're the individual who's going to say, we've tried that. Doesn't work. Really? Okay. When was that? 1982. Well, maybe we should try it again. So your guru is going to be your individual who you're going to want to tap. Maybe pair them up with the scientist, because they've got the facts that the scientist is looking for. But making sure that you can keep them broken out of that tradition that they can become entrenched in, very important. And last but not least, your one-hit wonder. This is the person who's had one good idea, and you never stop hearing about it, ever. So now, there's good and bad to this person. Number one, they had one good idea. That's something. And they believe the dream. They're that person that they've tasted success. They know what it's like to have had that dream, to have had that idea, to have had it implemented, and to have seen that become part of the reality of the library in your organization. And so they're constantly looking for that next good idea. Sometimes they can get a little desperate. They'll start throwing out anything. They become a little like the anarchist. They become completely contrary to the scientist because they're just, again, looking for that next good idea because they've tasted success. But they can be a huge cheerleader for the rest of your team because they've been there, they've done it, and they know how exciting it is. So sometimes they can become a little annoying, and sometimes they just create variations on the innovation they've already done. But they're definitely a vital part. So make sure you continue to harness them. Now, one of the reasons that I've lined them up this way, and you can probably, this is my presentation, so I got to name the personalities. You can probably come up with
10 more personalities in your coworkers. But you can see the themes that we're going with here. Now, ideally, what you want is you want a team of all of these people. If you have a team of anarchists, it's just not going to be good. If you have a team of quiet ones, it's going to be fair. You're going to be pushing the ball uphill by yourself. One-hit wonders, again, unless you have 15 of them, probably not going to be too successful. The creatives, if you have an entire team of creatives, they're going to wear you out because trying to get all those people focused all the time. So creating a balance of your personalities, and as a manager, that's going to be your job. Now, if maybe you're not a manager right now, doesn't mean you won't be someday, and it doesn't mean that at some point your manager won't put you in charge of a team and say, I would like for you to work on this project. Pick your teammates. And so if that's the role you find yourself in, this is an idea of how you can craft your team. Look for these different people. Now, you may be a scientist, and that person who's the anarchist in your organization makes you crazy. And you don't want to be anywhere near them, let alone put them on your team. But when you come to it, think about this. And think about the importance of having all of these different personalities, because that is what makes for a dynamic brainstorming session and sharing of ideas that leads to the creation of those ideas that then can be put into action and become our innovation. All right, so you've got all your innovatives, managing them. Now, again, for those of you who are managers, this will be very relevant. For those of you who don't find yourself to be a manager at this moment, but would like to be, relevant. For those of you who are happy in the seat you're in, don't see yourself managing, pay attention to this, because this is what you're looking for. If you want to be a part of an innovative organization, you want to work for someone like this. You want to work for someone who has these ideals, who has this personality, because then you have the opportunity to create those ideas and have confidence that they will be turned into action and innovation. I am at the point in my career that when I interview for a job, I ask questions too. Because it's important for me to know that I'm going to work in an organization that fits my personality and my professional ethics and aspirations. I need to know that I'm working for someone like this. I am exceedingly lucky that I do at this moment. So, we're going to break this management portion down into two different pieces. This first part is internal. The type of person and manager that you need to be to manage innovative personalities. And then we're going to talk about the type of organization you need to run in order to make innovation possible. First and foremost, and the most obvious in my opinion, is that you have to be open to the new. Obviously. If you want to be innovative, you have to say yes. You should work harder to say no than to say yes. How many times has somebody come into your office and said, no? They get like the first sentence out, and you're thinking, not gonna happen. You just let them keep talking, and then you're like, no. So there's a wonderful library in the United States called Anythink. And I went to a lecture by the woman that runs that, and she said that her maintenance team came in, and they had huge property around their library, full of grass. And the maintenance team came in and said, we would like to hire goats. She said, okay, to run circulation?
And they said, no, we would like to hire goats to mow the lawn. And she said, she said it was all she could do not to immediately say no. Because who hires goats to mow the lawn? That's why you have your maintenance crew. And she said, she thought about it and said, why not? The goats became a destination. People would come to the library just to see the goats mowing the lawn. So, anyway, an idea of being open, saying yes. Be participative in your management. This is, for me, one of the most important keys to management, period. And it is certainly the cornerstone of my philosophy of management. You must be participative. You must be a team. Nobody questions that you're in charge. I always tell my new managers, you don't have to take your new title out for spin, beat people up to see what it'll do. You're in charge, I promise. Just be a good manager. Talk to your team. Hear what they have to say. Ask them what they think. Give them all of the tools and all of the information that you're using to make your decisions, because that is going to allow them to make better suggestions for you. Think about the number of times somebody has come to you and suggested something, and it was a terrible suggestion. Terrible. Now, I'm going off of the idea that this is a good employee. So bear that in mind. And they just make a terrible suggestion that you just think, where did that come from? That's never going to work. Think about whether or not they had all the information that you have before they made that suggestion. Because if they did, they probably would have made a different suggestion. Make sure that your people know the goals, the landscape of the politics. For example, if you know that in your political landscape of your organization, that your board, your director, your minister is not going to support building a new building. Let people know that, because then when they come to you, they'll come to you with ideas that are possible. They won't come to you and say, let's build a new building, because they know that that's not going to be something you can do. Give them the information that they need to make their decisions, to make ideas. Be encouraging in your approach. This is incredibly important. Be a cheerleader. Be a cheerleader for your team. You know? It may not always be an earth-shattering idea. Say, that's fabulous. That's great. Go get me more information. I like this piece of it. Be a cheerleader. Encouragement goes so far. It really does. I know a lot of people talk about rewards. To me, I believe that encouragement is the reward. That and the paycheck. Paycheck's a big reward. But be encouraging. Let them know that you love their ideas. Let them know when you don't like their ideas. My mother always said to me, if I don't tell you when you're wrong, who will? If I don't tell you when that dress doesn't look good on you, who will? Be honest with them. Let them know when an idea doesn't work and why it doesn't work. Let them go out and then tell them when something is fabulous. Be confident in yourself. One of the things that I've discovered about managing innovative personalities is you have to give up a large amount of control. You have to let people be free to make ideas, decisions. You have to empower your staff to do things in order to keep those innovative personalities happy within your organization. And so what happens when you do that is that they will come up with an idea, they will run with it, and you won't even know. For example, we were in Miami, we were in a meeting,
And somebody said, I just love the huge Russian collection up at one of your branches. The director and I looked at each other. We didn't know. And what they had done is they'd been taking donations. They had a huge Russian population in the community. They'd been taking donations. They've been adding them to the collection and putting them on the shelves. And they now had an absolutely fabulous collection that we didn't even know existed. Now, we did have a conversation about sharing information, but beyond that, it was still about what a fabulous idea this was. And we had to be confident enough in our management not to be unhappy with the fact that we didn't know, to go ahead and say, next time let us know, but good job. That's fabulous. You have to be confident in releasing power, allowing people to make decisions. Be smart. People respect that. Be decisive. Know your organization, know your vision, know your mission, know what you want to accomplish, and share it. Tell people what you think. Your staff will respect you, your team will respect you, and they will feel comfortable in your leadership. Be willing to accept failure. Again, this is going to happen. You are going to do things that are not going to work. Now, I do always say, make sure that you can survive if it doesn't work out. Make sure that it's not going to be the end of the world. Make sure you don't bet the budget on something. But you must be willing to accept failure. Be a champion of your people and their ideas. If you are going to have innovative personalities, and if you are going to manage them, and you are going to keep them in your organization and not find them frustrated and dissatisfied and leaving to join other organizations or move into new jobs, you must be their champion. They must know that when they have a good idea, you are going to go as far with that idea as possible, up to implementation, and if not, it's because it wasn't meant to be. But they know that you were out there fighting for them, that you thought that was a great idea, and you told your boss, and you fought for that idea. That's going to matter to these innovative personalities. Now, so this is the kind of person that you need to be in order to manage these folks. What kind of an organization do you have to manage? Do you have to run? Do you want to be in if you are an innovative personality? You want to hire diverse talent. Remember that list of all the innovative personalities? You don't want all anarchists. You don't want all creatives. You don't want all quiet ones. You want to have all different types of personalities that are all going to bring something unique, something new, something different, a different skill set, a different way of thinking into your organization. Because those are going to be the things that bounce ideas, that create new, that take a kernel of an idea and bring it to fruition. Allow for creation of a physical space. I mean, nowhere is that more evident than at TK Park. What a phenomenal space. But not just the organization's public spaces. Let your staff create a physical space in which innovation can thrive. We're all familiar with Google. You know, I'm not saying you have to have ping pong tables and, you know, trampolines and that type of thing. But making sure that people feel comfortable, they feel their space is personalized. And I know this might sound really trivial, but it's very, very important. Because those innovative personalities, that passion, that commitment to your organization, it comes by you respecting their individuality. And sometimes the most simple but profound way to show that is by allowing them to create a space in their office, in their working environment,
at their desk that is uniquely them. If they want to take out all the tables or the desks, let them. If they want to, put the desks in a circle, if they want to put partitions, whatever it is, let them do that. Allow them to create a space in which they can craft ideas. Embrace the free flow of those ideas. Now, this is not just simple brainstorming. I'm not just suggesting, have a meeting, get a whiteboard, let everybody throw ideas up. But allow for the time in the workday that allows people to gather, discuss, talk about what's happening in the organization, what they want to happen, foster those thoughts. One of the things that I like to do is I like to throw out in our meetings, I save time for all of the housekeeping. This meeting, we've got this deadline, we've got that. And then I like to have a philosophical discussion about something completely random. The other day I threw out the concept of, if we have Google, do we really need electronic databases? And so the concept was, and what I started with, and of course all the librarians went, and I said, okay, what was the last thing you needed to know? I said, well, I'm going to Bangkok. So the last thing I needed to know was information about travel. I did not use a library electronic database to find that information. I Googled it. I asked somebody else. They were looking at a car. I said, okay, great. You wanted to research a car. Did you use the Gale databases? She said, no. I said, what'd you do? She said, I Googled it. I said, okay, maybe we're irrelevant. If we're not even using things, maybe we're irrelevant. Again, but it started this fabulous conversation that went somewhere completely different. Embrace that free flow of ideas. Start that free flow ideas. Encourage it. Say things radically. Make radical statements. Throw it out there. Fascinating things will happen. Listen to the consumer, but know your craft. We always want to listen to our users. We want to hear what they have to say. More like ebooks, more space, more desks, more computers. That's great. It gives us information. Take that information in, mull it around just like the scientist, and then know your craft. You are the librarians. You are the library directors. You know how to run a library. You know how to be a librarian. I didn't know I wanted Facebook until Mark Zuckerberg came up with it. Your patrons don't know what they want until you give it to them. As Henry Ford said, if I had asked my consumers what they wanted, they would have wanted a faster horse. They didn't know they wanted a car. Know your craft. Provide the necessary funding. I know sometimes this is completely out of our hands, but provide the necessary funding. If you want to innovate, but you lock your budget down to the tiniest penny, what are you going to innovate with? It's going to be a year. Somebody's going to come up with an idea, and it's going to be a year before you can implement it. Craft space in your budget for implementation of innovation. Create a process to move ideas to reality. It doesn't happen magically. How many times have you gone into a meeting, great conversation, great ideas, week later, month later, 6 months later, nothing happened? Create a process to take that idea through to reality. And last but not least, take risks. You must take risks. If you do not, nothing will ever happen. And I know it's scary. Now, I'm not saying jump off the building. We know that will end badly. Do a risk assessment. Know what your chances are. Have valid information. This is what you're going to need
to sell this innovation. We all have bosses. To sell your innovation to your boss. To sell the plan to someone, your board, your director. Do the risk assessment, but once you determine that it is worth the risk, fight for it. And how to be innovative? Get batteries. All right, I can't go to the next slide. Can somebody help me? Thanks. Just do it. There is no other way that you can become innovative other than to just do it. I've given you tools, I've given you ideas. My colleagues this afternoon are going to give you fabulous ideas and inspiration and examples. But if you leave this meeting, you leave today inspired, excited, and you go back, you look at your desk, it has a pile, and you just go back to it, nothing will happen. How to become innovative is to just do it. So close. One more. And most importantly, be brave. Remember that what we do, I don't know that this is going to end well for the polar bear. I don't have high hopes. But you have to take the risk and you have to be brave. Remember, what we do is spectacular. The passion that we have, the craft we have chosen, is an amazing one. What we can offer to our communities, to our country, to our world is profound. Why do we innovate? Because as the minister said, people are not reading as much as they used to. People are not using libraries. It is our job to do better tomorrow than we did today. And the only way to do that is to innovate. To give people things that they didn't even know they wanted until they saw it, and then they said, I must have that. Make your library a place where people say, I must have that. Thank you very much, and everyone go out and be brave. Thank you. Thank you so much, Miss Kimberly Matthews. And I would like you to stay on the stage. Sure. ขอบคุณคุณเคมเบอรี่มากนะครับประโยคสุดท้ายเราเผชิญหน้ากับความกล้าหาญร่วมกันในการเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับทีนี้อย่างนี้ครับช่วงนี้นะครับเรามีเวลาสั้นๆนะครับท่านใดมีคำถามยกมือขึ้นได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นำไมค์ไปให้นะครับและเขียนส่งมาได้เขียนส่งได้เหมือนกันนะครับเราจะตอบข้อซักถามเท่าที่เวลาอำนวยนะครับท่านสามารถถามเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเรามีล่ามแปลนะครับ So okay, it's now like for the question times. Like if all of you have a question, you can ask immediately, or you can ask our staff. We will bring a microphone to you, or maybe you can write on the paper, the small one. Yeah, maybe in Thai or in English, because we also have like translator for you. ครับผมมีไหมครับพี่น้องในแวดวงการเรียนรู้ทุกท่านมีท่านไหนสงสัยฟังแล้วอยากรับรู้เรื่องไหนเพิ่มเติม สงสัยตอนนี้อาจจะยังไม่มีคำถามนะคะ ครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามีอีเมลนะฮะที่ติดอยู่ตรงนี้นะฮะก็คืออีเมลของคุณ Kimberly. This is your email. That is my email. Okay, this is a contact that people can contact you. Absolutely. So what you have there is you have my email, and then next you have the blog, which is the 21st Century Library, and then of course my consulting. So, yeah. ค่ะคุณคิมเบอรี่นะคะยังมีอีเมลแล้วก็บนที่อยู่บนหน้าจอนะคะก็ยังมีบล็อกเกอร์นะคะเป็นบล็อกของคุณคิมเบอรี่นะคะโอเคค่ะก็คุณพี่เจมินคะอ๋อมีคำถามค่ะมีไหมฮะตะกี้เห็นด้านนี้เหมือนพี่เอ๋บอกมือให้ใครสักท่านไม่มีใช่ไหมฮะโอเคนะครับทีนี้อย่างนี้ครับเกรฟก็คือคุณคิมเบอรี่ยังอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวช่วงเย็น
วิทยากรทั้ง3ท่านจะยืนเรียงตรงนี้ไกลๆแล้วให้ทุกท่านได้ถามคำถามนะครับแล้วใครอยากถามมีอีเมลติดต่อไปได้นะฮะรู้สึกมีคำถามโอเคเชิญเลยครับ Yes, thank you very much for your very interesting talk. May I ask because you work in the public library, and do you have any recommendation for Thai public library, to be innovative, as according to your talk, I think it's very interesting. Would like to hear your idea, please. Absolutely. Thank you so much. And your English is better than my completely non-existent Thai, so I apologize. As I said in the talk, that innovation นิดนึงนะทุกท่านสวมหูฟังจะได้รับคำฟังแปลอยู่นะฮะถ้าสวมต่อนิดนึงจะได้ฟังคำแปลจากด้านหลังนะครับเชิญครับ please that innovation is a matter of perspective. Innovation to each person in here and your organization is different. So, for example, when I was in Trenton, I had lost half of my budget and we had to close our branches. And so I needed to create physical spaces for people to go. And so we created vending machines that we called outposts that people could go to get books. We could deliver books there, etc. Did you want? Or can I keep talking? Okay. All right. But in Miami, we don't need that. We have 49 branches in Miami-Dade County. We have approximately 7 million visits per year. And so we didn't need additional physical spaces right now, although we are looking at the idea of the vending machine in the future. But what we needed was a way to serve technology. Because, to be fair, Trenton was less innovative than Miami. Miami started at a different place, a more innovative place, so we're able to do more. In Miami, what we've done is we've created media spaces where young people can go in and they can use, we have a sound booth that they can use computers to mix. They can sing, they can play an instrument, and then they can use computers to mix that into a record or a CD, and that teaches them the software to do that. They can also use the 3D printer and learn the software to use the 3D printer. In addition, they can learn film skills, which all of this comes back to those craft that we're teaching, the technology, the software. They can use the video equipment. We have a green screen, and then they make films, and then they use the computers, the Macs, at the media center to mix and edit the films that they've shot and make a movie. And so that's bringing them into the library through music, through film, through all of those things that young people love. And we also have a crafting center because so many people love to make things, to sew, to make beads, to make jewelry. And so we found that we created crafting areas where your families can come in and they can make crafts together. And that's bringing them in. We also have a technology bus that we will roll out very soon that has computers on board, Wi-Fi, and we will be teaching computer classes, and we'll drive it to the different areas where libraries are not as accessible. So I hope that answers some of your question. โอเคค่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมคะ Any questions on this น่าสนใจมากเลยนะครับเมื่อสักครู่คุยกันเรื่องคำแนะนำถึงการพัฒนาห้องสมุดในเมืองไทยนะครับคุณคิมบรีจุดประเด็นที่ดีมากว่าวิธีการโน้มนำหรือดึงคนเข้ามาใช้ห้องสมุดที่ดีทำผ่านเด็กตัวเล็กๆนะครับถ้าเด็กมาครอบครัวมาสร้างพื้นที่กับเด็กในห้องมีเทคโนโลยีมีของให้ยืมมีเพลงมีนะฮะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ามีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อเป็นการดึงดูดให้กับเด็กๆแล้วก็พอถ้าสมมติว่าเด็กๆเนี่ยมีความสนใจที่อยากจะมาห้องสมุดแล้วเนี่ยก็สามารถ
เป็นจุดหนึ่งในครอบครัวเนาะทำให้สามารถมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในครอบครัวได้มากขึ้นด้วย ครับ ค่ะ เกรฟครับตรงกับเมื่อวานนี้นะครับผลสำรวจนะครับของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ30%บอกว่าไม่มีวิธีการรณรงค์ไหนสำหรับรณรงค์การอ่านนะครับดี ค่ะ เท่าการรณรงค์ผ่านครอบครัวนะครับ โอ้โห ครับผม ถือว่าตอบคำถามได้ตรงจุดมากๆเลยค่ะ ครับผมมีอีกไหมฮะนะครับโอเคนะครับคุณคิมเบอรี่ยังอยู่กับเรานะครับ ค่ะ ตลอดบ่ายนี้ท่านหลังไมค์เดินไปหาได้อีเมลส่งไปหาได้นะครับในช่วงนี้ผมขอเสนอคุณคิมเบอรี่แมทธิวครับผม Please give a big hand for her Thank you so much Thank you เก็บครับสำหรับในช่วงต่อไปนะครับเราจะพักรับประทานอาหารกลางวันนะครับหลังกลับมาเราจะได้ฟังการบรรยายที่น่าตื่นเต้นหัวข้อนครแห่งอนาคต ห้องสมุดแห่งอนาคต ประสบการณ์และบทเรียนที่ได้รับจากห้องสมุดแห่งเมืองเบอร์มิงแฮมโดยคุณไบรอันแกมเบิลอดีตผู้อำนวยการห้องสมุดเบอร์มิงแฮมสหราชอาณาจักรครับ ค่ะ then after lunch we will have a lecture on future city future library experiences and lesson learned from the library of Birmingham by Mr. Brian Gramblesผมขอความกรุณาทุกท่านนะครับคืนเครื่องรับฟังการแปลภาษาก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาแลกกันใหม่นะครับย้ำอีกครั้งนะครับขอความกรุณาคืนเครื่องรับฟังการแปลภาษาที่หน้าห้องประชุมก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายแลกกลับมาฟังใหม่ครับ ค่ะ and now it's time for have lunch and we have two places one is a food court on the left hand side of the hall and the other one is Les Tone Style Cafe on the right hand side ครับขอเชิญทุกท่านรับประทานกลางวันตามอัธยาศัยนะครับเราจะกลับมาพบกันในเวลาบ่ายโมงนะครับท่านไหนจะไปฟู้ดคอร์ทนะครับกรุณาเลี้ยวซ้ายท่านไหนสนใจทานที่ห้องอาหาร Les t o l i t Cafe เลี้ยวขวานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ and the lecture will be start again at 1 in the afternoon thank you